Men Mamutov Rustem Ablayeviçim, babam 30 senesi edi, Qırımdan sürgün etilgende 15 yaşında edi. Bizler endi Uzbekistanda, Margilanda doğuldıq. Babam çoq şeyler aytqan edi bizge, şu Qırımda naz olğanın, naz yaşağanların. Ana, o babamdan ne eşitkenlerim endi men de aytacaq olam sizlerge. Qarbabamız fırıncılar edi. Mamut qarbabam bar edi, fırıncı Mamut edi, Bağsarayda bilgili adam edi, zengin adam edi. Yarım Bağsaray şu bizim qarbabalarımıznıñ ötmeklerini aşay demeye mümkünmiz. Qarbabalarımıznıñ şu özleriniñ qoyları, sığırları, atları bar edi, bik zengin yaşay ediler. Özleriniñ çobanları bar edi. Yazda baarde şu bütün çoban şu bütün qoylarını, sığırlarını ayday edi dağlarğa. Bütün yaz anda baqa edi, soñ qışqa yaqın, küzde kene aydap kele edi. Ana öyle yaşay ediler. Er şey yeterlik edi. Bağsaraynıñ özünde otura ediler, eski şeerinde, Hansarayğa yaqın. O, babamıznıñ, şu qarbabalarımız evi ale daa tura Tsentralnıy ulitsa Leninada. Balaban ev, eki etajlı, öyle de daa, öyle de qalıp kitti, bizge qalmadı. Babam çoq türküler yırlay edi, yahşı türküler bile edi. Özü sluhı da yahşı edi. Yırlay edi de yahşı. Endi Tomalaç degen türküler bar edi. Badem terek degen türkülerni yırlay edi, yahşı yırlay edi. Özü akkordeon da çala edi. Ana öyle. Bizde çoq köydeşlerimiz endi barakta otura edik birinci yılları. Altmışıncı yıllarda barakta otura edik. Anda bütün tatarlar cıyılışıp, şu kim dare, kimde kemane, mına babam akkordeon ala edi. Şu bir kere bir bir aqşam bizim evimizde otura ediler, soñ başqa künü başqasına kire otur bara ediler. Bütün aqşam sabaacı yırlap netip, soñ daa işke de kite ediler. Öyle öyle yaşay edik. Bir lâtife de bar edi, aytayım onı. Şu bir zengin adam bir dua yapa, i bir on qaç adam çağıra duasına. Duanıñ soñunda, uje dua bitken soñ, anavı slugasını çağıra, bir sepet yımırta ketirçi maña, dey. Mına bu adamlarğa, musafirlerge birer dane podarka yapayım, bir dane, birer dane bağış bereyim, dey, qaytqanda evlerine, dey. İ birer-birer sorap-sorap cibere bularnı. İ bir, başta birincinisini soray, Evniñ saibi kimsiñ, sensiñmi ya apayıñmı desem, sorasam, menim, dey. No, ep bir apaysız endi olmay, apayım sözüne ep bir kirem, dey. Ayda anavı slugasına ayta, ber buğa bir yımırta, qaytsın evine, dey. Ekincisinden soñ ekincisinden soray, ekincisinden kim evniñ saibi kim ola dese, a, menim, dey, no, ep bir eki bir apay da kirişe, dey, tuda-suda, dey, öyle dey, ay, buğa da bir yımırta ber, dey, bu da qayta. O şimdi bir on adam soray, episi öyle dey, bir episine birer yımırta bere. Eñ soñu on birinci adam soñuna qala, bundan soray, evniñ saibi kim ola dese, menim, dey. Men sofrağa yumruğımnı uram, dey, apayım bir laf aytıp baqsın, dey, ne aytsam o, tek menim, dey. Aydı soñ anavı slugasına ayta, mına bu adamnı alıp kir, anavı athane bar, dey, üç tane at bar, dey. Ana üç tane attan bir dane begengen soyunı saylap alsın, dey. Soñ anavı adam kire, baqa anavı atlarnı, üç tane öyle bir dülber atlar bar, qaysını alacağını bilmey. Bir danesi qap-qara, bir danesi bim-beyaz, bir danesi de çubar at. Onı alayım dey, bunı alayım dey, no, saylay, saylay, soñ çubar soyunı ala. Aydı, anavı evniñ saibi, zengin adam, dua yapqan adam ayta, aydı, al, bu at señki dep, al kit dey. Soñ o altın alıp kite evge, tez-tez evine kelip, maqtanayım dey apayına. Apay, apay, dey, mına baq, maña episine yımırta berdiler, maña mına at berdiler, dey, baq, mına böyle dülber at. Üç tane at bar edi, dey, mına bunı saylap aldım, dey, eñ dülber soyun. Ya daa apayı naz, daa naz atlar bar edi, dey. Aqayı ayta, bim-biyaz soyu bar edi, qap-qara soyu. Ya biyaz soyun almaysıñmı, dey aqayına. Bar, deñiştir de kel, sora, aydı o evniñ hazyayından, dey. Anavı adam alıp, atını alıp kele, hazain çağıra, qapını qaqıp, anavı hazain çıqa. Mına bu atnıñ mülküni deñiştirme, apayım begenmedi daa, dey. Mına bu beyaz soyunı alıp degiştirme mülkünim dese, soñ anavı evniñ saibi nemeni çağıra, özüniñ slugasını, Mına bu atnı al da, alıp kir yerine qoy, dey. Mına bu adamğa da bir yımırta ber, qaytsın evine, dey. Bir adam yolcu aqşam üstü bir köyge kele, uje küneş qonmağa başlağan vaqıtte, i bir qapıçıqnı qaqa, içeriden bir apay sesi yırlap, külip çıqıp qapını açsa, baqsa bir kampirçıq. Selâm aleykum, bitay! Mülkünmi sizden bir şey sorama dese, daa sorayım dey. Zamet olsa bir meşepke suv berseñ dey. Öyle bir aç oldım, yatmağa bile yerim yoq dey. Anav kampirniñ ayaqları, qolları qaltıramağa başlay. Ey, balam, balam dey. Üç aftadan beri kranımız çalışmay, kranımızda suv yoq dey. Aşamağa aşımız yoq dey. Soñu tavuqnı ötken afta soyıp aşadıq dey. Yatmağa yerimiz yoq dey. Bütün töşekten yırğanı pireden bit bastı dey. Özüm de balam zornen yürem, ayaqlarım, qollarım avurta dey. İlâc almağa bile aqçım yoq dey. Balam, cebiñde aqça olsa, zamet olsa bir yüz dollar qaldırıp kitse maña dese, soñ anavı adam, Ay, sağ oluñ, bitay, men yolumı şaşırdım ğaliba dep, tez-tez qaça yaqtan. Ana, men bilem, siz köy molla olaraq çalışasıñız, bir dua ayta bilesiñizmi? Aytarım. Bismillâhirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Alla Taalâ epimizge sağlıq, selâmetlik, uzaq ve bahtlı ömürler bersin. Rızqımızğa bereket nasip eylesin. Cemi belâlardan, cin ve şaytan şerrinden, teşkilli hastalıqtan, Ya Rabbi, epimizni muhafaza eyle. Ya Rabbi, balalarımızğa, torunlarımızğa hayırlı-hayırlı künler qısmet et. Alla qısmet etip, oquşlarını yahşı-yahşı bitkizip, yahşı-yahşı işlerge kirip, muradlarına yetsinler. Bu özümizniñ Qırımda, özümizniñ Vetanımızda Qırım saibleri olıp, Bi hurmati Al-Fatiha, Allahümme salli ala sayyidina Muhammad, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdina sıratal mustaqim, Sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim ve le'd-dâlin.